Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем ҫынсен тӑнӑҫлӑхне упраҫҫӗ, синкерлӗ пулӑма сирме тӑрӑшаҫҫӗ. Александр Степанов канмалли кун пушар тухнине асӑрхаса ҫынна ҫӑлнӑ. Элӗк салинчи нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем ӑшӑпа тивӗҫтерекен компанирен уйрӑлса уйрӑм ӗҫлекен котелтан ӑшӑ илме шутланӑ. Ҫынсем ОРВИпе грипа, кӑшӑллӑ вируспа пӑтраштарма пуҫланӑ. Чылайӑшӗ шӑршӑ тата апат тутине туйма пӑрахнӑ. Коронавируса ытти вирус чирӗсенчен мӗнле уйӑрмалла? Патшалӑх пурлӑхӗнчи объекта тара илсен чӑннипех укҫа хывмалла. Тытӑма тӗппипех ҫӗнетмелле. Хальлӗхе, шел пулин те, концесси килӗшӗвне урӑхла ӑнланаҫҫӗ, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев правительство ларӑвӗнче. Патшалӑхпа услам тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, концесси килӗшӗвне алӑ пусса. Патшалӑх аллинчи ҫӗрсене, предприятисене тата ытти пурлӑха уйрӑм ҫынсене вӑхӑтлӑха усӑ курма панине шӑпах концесси теҫҫӗ. Усӑ курасси, мул тӑвасси кунта тӗп тӗллев пулмалла мар паллах. Тара илнӗ вӑхӑтра объекта тӗпрен ҫӗнетмелле. Анчах та концесси килӗшӗвне алӑ пусакансем хӑйсен тивӗҫне ӑнлансах каймаҫҫӗ пулмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫак ыйту иртнӗ ҫултах ҫивӗч пулнӑ. Шел пулин те, Шӑмӑршӑ районӗнче 15 башньӑран виҫҫӗшӗ кӑна кӗнӗ ҫак программӑна. Мӗншӗн тесен виҫҫӗшӗ ҫак виҫӗ башни муниципаллӑ собственностьре пулнӑ, унсӑр пуҫне вӗсен износӗ пысӑк пулнӑ. Анчах та калас пулать, тепӗр 12 башнинче пысӑк износ пулнӑ пулсассӑн та кӗреймен программӑна, мӗншӗн тесен вӗсене вӗсем ӗнтӗ право енчен конституционнӑй соглашенипе оформить туса ӗнтӗ паянхи кун усӑ курнӑ. Паллах, ун пек формӑпа усӑ курни ҫак программӑна кӗме чӑрмав кӳнӗ. Сӑмах юхӑнса кайнӑ шыв пашнисене ҫӗнетес программа пирки пырать. Районти 12 шыв пашни уйрӑм ҫынсен е пӗр-пӗр пӗрлешӳ пурлӑхӗнче пулнипе асӑннӑ программӑна кӗреймен. Юхӑнса кайнӑ пулсан та. Концессине чылайӑшӗ мула тепӗр енне ямалли меслет тесе шутлаҫҫӗ. Кун пек пулмалла мар, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Патшалӑх пурлӑхне усӑ курма илсен объекта чи малтанах укҫа хывса ҫӗнетмелле, тӑкаксене вара перекетлесе саплаштармалла, терӗ вӑл. Кашни концессине ҫак енчен тӗрӗслемелле. Вӗсем ӗҫлеҫҫӗ пулсан та, ҫӗннисене вара ҫак шухӑша тӗпе хурса кӑна алӑ пусмалла, терӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Юлашки кунсенче республикӑра пурӑнакансем ӑшӑ парассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене социаллӑ тетелсенче хӗрӳ сӳтсе явнӑ. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центр чылай ҫӑхава шута илнӗ. Вӗсене ытларах Канаш хулинче, Элӗк салинче пурӑнакансем ҫырнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ку ыйтӑва уҫӑмлатма Канаш хулине ҫула тухрӗ. Календарьте чӳк уйӑхӗ. Канашри Ильич урамӗнчи пиллӗкмӗш тӑххӑрмӗш ҫуртсенче пурӑнакансем кӗр пуҫламӑшӗнче хӗллехи тумсене хатӗрленӗ. Совет тапхӑрӗнче ҫӗкленӗ ҫуртсем кивӗ пулнипе кунта пӗрмай тӑвӑллӑ ҫанталӑкра ҫил улать. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен котельнӑй хӑвачӗ те ҫителӗксӗр. Ҫак ҫуртсене туллин хӑтлӑхпа тивӗҫтереймест. Дания Исхакова кунта пӗрремӗш кунранах пурӑнать. Ураран ӑшӑ нуски, ҫӑматӑ хывмастпӑр, мӑнуксем килсен те ӑшӑ тумпа ҫывӑрттаратпӑр, тет кил хуҫи. Унсӑр пуҫне кашни пӳлӗме ӑшӑтмалли хатӗрсем лартаҫҫӗ ҫак хваттерте пиллӗкмӗш хутра пурӑнакансем. Пӗлтӗр ман квартирта все пулнӑ, 15-16 градус. Отопление, ой, печка лартнӑ. Печкӑшӑн тӳлес пулать, отопленишӗн тӳлес пулать. Эп пӗччен пӗр пенсионерка, мана питӗ йывӑр тӳлеме. Коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансем тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ ку ҫуртсене. Ӑшӑ парас тапхӑр пуҫланас умӗн кашни управляющи компанин паспорт пулмалла-ҫке. Ҫапах та усси сахал теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ӑшӑ пӑрӑхӗсем сивӗ, уйрӑмах ир кӳлӗ. Каҫхине лӗпленме пултараҫҫӗ-ха теҫҫӗ хӑшӗ-пӗри. Тӗлпулура та никам та сӑлтавне уҫӑмлатма васкамарӗ. Миҫе ҫул уже вӗсем патне звонить тӑватпӑр, калатпӑр. Толку ҫуккӑ, ним те ҫук. Пулӑшмаҫҫӗ ӑшӑпала. Хӑвӑр тӑвӑр тесе калаҫҫӗ тесе. Хӑвӑр, хӑвӑр тӑвӑр теҫ. Вот. А эпир мӗн тума пӗлетпӗр? Усем тӑрӑшмасан пирӗншӗн. Усем тӑрӑшас пулать, эпир укҫа тӳлетпӗр вӗт. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацире котельнӑйра температурӑна тӗрӗс кӑтартаҫҫӗ, автоматика тытӑмӗпе тӗрӗслеҫҫӗ-ҫке тесе пӗлтереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫурт маччине кӑнтӑрти меслетпе тунӑ, керамзитпа витмен. Канаш хулин администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, хваттер хуҫисем пӗрле пухӑнса тӗп юсав ӗҫӗсен фондне виткӗҫе ҫӗнетмелли пирки ыйтса ҫырма пултараҫҫӗ терӗҫ. Уже миҫе ҫул тӑршшӗпех эпир отоплени пирӗн питӗ япӑх. Труба стоякӗсем ӑшӑнмаҫҫӗ, причина ниҫта та ҫуккӑ теҫҫӗ. Халь договориться турӑмӑр теппӗрӗнте. Раз сивӗ стояк, сразу звонить тумалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никиткова, Георгий Кривошеин. Элӗк салинчи Октябрьри 60 ҫул урамри 59 ҫуртра пурӑнакансем ӑшӑпа тивӗҫтерекен компанирен уйрӑлса уйрӑм ӗҫлекен котелтан ӑшӑ илме шутланӑ. Строительство ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлнипе ку ҫуртра пурӑнакансем халӗ сивӗ хваттерсенче лараҫҫӗ. Кун пирки пире ҫуртра пурӑнакансем шӑнкӑравласа пӗлтерчӗҫ. Элӗксем патне хӑҫан ӑшӑ ҫитӗ? Лару-тӑрӑва пирӗн репортер Елизавета Цветкова уҫӑмлатрӗ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче 59 ҫуртра пурӑнакансем пуху ирттерсе ӑшӑпа тивӗҫтерекен компанирен уйрӑлса тухнӑ. Уйрӑм ӗҫлекен котелпа ӑшӑнма калаҫса татӑлнӑ. Пӗрре кӑшт отопленишӗн тӳлемесси чакать, касшӑн анчах тӳлемелле пулать. Вот. Ҫавӑншӑн. Котелӗсем тахҫан лартнӑскерсемех совхоз Аликовски чухне мусам ҫӗрсе кайса трассисене пӗрре улӑштарнӑ, пӗрре улӑштарнӑ чухне унта Кивӗрех трубасам янӑ, тошевсам ҫӗрсе кайнӑ. Ӗҫ проектне ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫеҫ хатӗрлесе ҫитернипе строительство ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ хваттерсенче ӑшӑ ҫук. Лару-тӑрӑва прокуратура та тимлет. Отопление центральный сӳнтерсе халь индивидуальный пӑртӑҫумпа Сивӗ. Аха. Сивӗ пулнӑ вӑхӑтра мӗнле мӗнпе ӑшӑнатӑр? Печкӑпа мӗнпе ӗнтӗ, мӗнпе те. Все равно сивӗ ӗнтӗ туймастӑн. Кӗтеп пур хыҫҫӑн ярса параҫ. Мӗншӗн тесен дороже, центральный дороже, чем индивидуальный. Халӗ ӑшӑ ҫук чухне мӗнпе ӑшӑнатӑр? Электропечка. Хӗлӗпе шӑнса илетчӗ кунта, отопление вӑл. 13 градус пӳртре. А укҫа тӳлесе пурӑннӑ чӑваш. Хальхи вӑхӑтра ҫуртра пурӑнакансем Элӗк районӗнчи газпа тивӗҫтерекен уйрӑмра документсем улӑштараҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн чылай хваттерте пӑрӑхсене, газ плитипе котелсене ҫӗнӗрен улӑштарнӑ. Ӗҫне усӑм анчах каларӑм, октябрь вӗҫнелле анчах ӗҫне пуҫларӗҫ. Вӑл строительство ӗҫӗ хӑвӑрт пулмасть. Кашни хваттерте хӑйӗн ӗҫӗсене тумалла. Сельский поселени документ письмапа тухса, межрегион каса тухса ӗнтӗ, разрешение илсессӗн на продукт заполнение теприн те пушӑ тӑрӑх пӑрӑхсене каспа тултарнӑ хыҫҫӑн касне ярса паратпӑр. Элӗк ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Алексеев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кунсенче Элӗк районӗнчи газпа тивӗҫтерекен участокӗ «Газпромӑн» регионсене газпа тивӗҫтерекен Шупашкарти пӗрлешӗвне документсем ярса панӑ. Ӗҫ хучӗсем саккун ыйтнипе пур енлӗн тивӗҫтереҫҫӗ пулсан, октябре 60 ҫул урамри 59-мӗш ҫуртра пурӑнакансем патне ҫак эрнере ӑшӑ ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Кӑшӑллӑ вирус алхасма чарӑнмасть-ха. Пӗр талӑкра 170 ытла ҫын ҫак амака ҫаклатнӑ, 19 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫынсем ОРВИпе грипа кӑшӑллӑ вируспа пӑтраштарма пуҫланӑ. Чылайӑшӗ шӑршӑ тата апат тутине туйма пӑрахнӑ. Коронавируса ытти вирусран мӗнле уйӑрмалла? Кун пирки Чӑваш Енри васкавлӑ пулӑшу паракан больницӑн инфекци уйрӑмӗн заведующийӗ каласа пачӗ. ОРВИпе грипп чухне ӳт температури хӑвӑрт ӳсет. Кӑшӑллӑ вирус чухне ерипен хӑпарать. Ковид-19 чухне виҫҫӗмӗш кунхине сывлӑш пӳлӗнет, мышцӑсемпе шӑмӑ сыпписем ыратаҫҫӗ. Чылай чухне вар-хырӑм ыратни те пулать. Здесь схожих симптомов больше, чем различий. Кунта пӗр пек симптомсем нумай. Тӗп уйрӑмлӑхӗ – ОРВИпе грипп чухне инкубаци тапхӑрӗ кӗске. Ҫемьери ҫынсенчен пӗри чирлесе ӳкрӗ пулсан, калӑпӑр, икӗ кунран тепри чирлесе ӳкет. Урӑхла каласан, ОРВИпе грипп хушшинчи кӗске инкубаци тапхӑрӗ пур. Тавтапуҫ тухтӑрсене пуҫару республикӑра вӑй илсе пырать. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫак ырӑ пуҫарӑва хутшӑнса сыхлӑх хатӗрӗсене, санитайзерсене тата ытти усӑллӑ тавара хӑйсен укҫипеле туянса кунӗн-ҫӗрӗн хӗрлӗ зонӑра кӑшӑл чирӗпе кӗрешекен тухтӑрсене парнелерӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Чӑваш Енри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпитальне васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑна ҫитрӗҫ. Мӗн тӗллевпе? Вӗсем унта сипленме мар, кӑшӑл чирпе талӑкӗпех килӗшекен тухтӑрсене сума суса кайнӑ иккен. Пархатарлӑ ҫак пуҫарӑва чӑваш депутачӗсем хаваспах хутшӑннӑ. Тавтапуҫ тухтӑрсем акципе килӗшӳллӗн тӗрлӗ тавар туянса тухтӑрсене парнелерӗҫ. Коробкӑсенче чай, кофе, печенье тата ытти чай ӗҫмелли мӗнсем, пылак симӗҫсем. И эпир тата параппӑр хамӑр депутатсен икӗ машине ҫак икӗ пысӑк больницӑна обслуживать тума. Чӑнах та пирӗн ҫак акцине пур депутатсем те хутшӑнчӗҫ. Ку ӗнтӗ пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс тетпӗр ҫак килсе врачсене питӗ пысӑк тав тесе калама. Шурӑ халатлисем кӗтмен ҫӗртен илсе килнӗ парнесемшӗн питӗ савӑннӑ. Тепӗр чухне ырӑ сӑмах калани ывӑннине ирттерекен эмел пекех. Кашни ҫынна кӑмӑллӑ. Паллах ӗнтӗ, пире те врачсене, хӗрлӗ зонӑра ӗҫлекенсене, паллах, питӗ кӑмӑллӑ кун пек. Хӗрлӗ зонӑра ӗҫленӗ чухне чей ӗҫсе тӑма май ҫук. Ҫавӑнпа та унтан тухсан каннӑ чухне ҫеҫ чей ӗҫме, апат ҫиме, кӑштах канма пулать. Хӗрӳ ӗҫ вӑхӑтӗнче сыватмӑшра вӑй хуракансен канма вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Курупкасенче чей, кофе тата ытти пылак ҫимӗҫ. Санитайзерсем те питӗ кирлӗ хальхи вӑхӑтра тесе тав турӗҫ депутатсене тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Раҫҫейре Шалти ӗҫсен министерствин органӗсен ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем ҫынсен тӑнӑҫлӑхне упраҫҫӗ, тӗрлӗ синкерлӗ пулӑма сирме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем ҫӗршыври, республикӑри, ҫавӑн пекех районсенчи лару-тӑрӑва тивӗҫлӗ шайра тытса пыраҫҫӗ, Чӑваш Енре пурӑнакансене канлӗн ӗҫлеме тата пурӑнма майсем туса параҫҫӗ. Канмалли кунсенче те вӗсем хӗсметре, яланах пулӑшу кӳме хатӗр. Уява шалти ӗҫсен тытӑмӗнче вӑй хуракансем ытларах чухне ӗҫре кӗтсе илеҫҫӗ. Уяв-и, канмалли кун-и, вӗсем яланах йӗрке хуралӗнче сыхӑ. Хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа, яваплӑ пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Кашнийӗшӗншӗн ҫак тытӑмра вӑй хуни пурнӑҫ тивӗҫӗ пулса тӑрать тейӗн. Уява ҫавӑн пекех ҫак тытӑмра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва кайнисем те паллӑ тӑваҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансене тупса палӑртас тӗллевпе шалти ӗҫсен тытӑмӗнче вӑй хуракансем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑш чухне хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр инкеке лекнисене ҫӑлма тӑрӑшаҫҫӗ. Мухтавпа чыса тивӗҫес тесе мар, чунри ҫирӗплӗх ыйтнипе ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑвараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, полици ӗҫченӗ аслӑ сержант Александр Степанов канмалли кун та ялта пушар тухнине асӑрхаса вут-ҫулӑма кӗрсе ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ. Пушар хуралҫисем ҫитсен те хӗрлӗ автанпа кӗрешме пӑрахман. Ҫул ҫӳрев патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗ те Юрий Зайцев ҫулталӑк ҫурӑри хӗрачан пурнӑҫне ӑна сыватмӑша вӑхӑтра илсе ҫитерсе ҫӑлса хӑварма пулӑшнӑ. Кун пек тӗслӗхсем куллен тӗл пулаҫҫӗ. Хӑюллӑх, ҫирӗплӗх, яваплӑх, чунлӑх тата этемлӗх. Ҫакӑ шалти ӗҫсен тытӑмӗнче вӑй хуракансемшӗн пушӑ сӑмахсем мар. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ, аслӑ вӗрентекенӗмӗр, чӑваш ҫырулӑхӗпе литературине пуҫарса яраканӗ, сӑмах паллах Иван Яковлев пирки пырать. Вӑл йӗркеленӗ чӑваш ҫырулӑхӗ кӑҫал 150 ҫул тултарчӗ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче паян «Ӑ ҫӑраллӑ пӗтӗм чӑваш» акци иртрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – чӑваш чӗлхине упрасси, чӑваш ҫырулӑхӗн аталанӑвӗн историне тишкересси. Шкул ачисем, студентсем, вӗрентекенсем, вулакансем пурте акцине хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗ ҫӑраллӑ ҫулта куравпа паллашса вӗсем тӗрлӗ квестсем пурнӑҫларӗҫ. Чӑваш наци телерадиокомпани хатӗрленӗ документлӑ фильмпа паллашрӗҫ. В народе рунические письмена были распространены очень широко, воспроизводились на различных предметах, материалах и в различной технике. От сувара-булгарского наследия уцелело лишь небольшое число предметов с руническими письменами. В современной жизни они напоминают о себе в чувашской вышивке. Акци шайӗнче чӑвашлӑх ыйтӑвӗ ҫавра сӗтел иртрӗ. Чӑвашлӑха упраса хӑварас тӗллевпе йӗркеленӗ тавлашура тӗрлӗ ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Чи пӗрремӗш чӗлхе йӗри-тавра вырӑс чӗлхи. Пур ҫӗрте те вырӑсла калаҫаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пурте вырӑсла калаҫакансем пулса карӑмӑр ӗнтӗ эпир. Чӑваш чӗлхи вӗренме майсем ҫав тери сахал ӗнтӗ, ҫав тери усӑ курмалли майсем ҫав тери сахал. Ҫакӑн пек ҫавра сӗтел пирки каласан, мӗн калас килет ӗнтӗ? Пӗрмаях ҫав ҫынсем лараҫ кунта. Камсем вӗсем? Чӗлхеҫӗсем, литераторсем, вӗрентекенсем. Ӑҫта кунта юристсем, экономистсем, политиксем тепӗр. Вӗсенчен нумай килет ӗнтӗ чӑваш чӗлхин чӗлхе политикине ҫирӗплетме вӗсенчен питӗ нумай килет ӗнтӗ. Вӗсем ҫыхӑнман, вӗсем а чӑваш, а чӑваш чӗлхисенчен калаҫаҫҫӗ таҫта. Вӗсене тивмест мал. Ҫав япала тивмелле пурне те. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Акци пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Кӗҫех Сбербанк хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвӗ. 180 ҫул каялла шӑпах та пӗрремӗш Николай император перекетлӗх кассисене йӗркелеме хушнӑ. Ҫак пулӑма халалласа перекет банкӗпе туслӑ пурӑнакансене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсем кӗтеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ Симӗс кун акципе килӗшӳллӗн интернет уҫлӑхӗнчи банк хутламӗсенчи ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса чылай тавара йӳнӗрех хакпа туянма пултараҫҫӗ. Ытти пулӑшӑва та ҫӑмӑллӑнах илме май пулӗ. Ҫак хыпарпа малалла эсир тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Симӗс кун чӑн-чӑн уяв. Банка килекенсемшӗн ҫӑмӑллӑхсемпе тата тӗрлӗ акцисемпе усӑ курмалли ӑнӑҫлӑ кун, палӑртаҫҫӗ банк ӗҫченӗсем. Карина тата Кирилл тӗслӗхрен ҫӗнӗ хваттер туянас тӗллевлӗ. Хӑтлӑ та илемлӗ кил-ҫурта пӑхса тата суйласа хунӑ-ха вӗсем. Халӗ вара ҫитмен укҫа-тенкӗне банкран кивҫен илме ҫӑмӑллӑх кунне кӗтеҫҫӗ. Квартиру мы выбрали на Асламас, это прям возле ленты. Хӑтлӑ та меллӗ хваттере эпир Лента микрорайонта пӑхса хутӑмӑр. Пысӑк балкон питӗ килӗшрӗ. Хакӗсем те кунта питӗ кӑмӑллӑ. Сбербанк вара хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ май вӗсенчен кивҫен илекенсене ҫӑмӑллӑхсем сӗнеҫҫӗ. Эпир ҫак куна кӗтетпӗр те. Симӗс кун акципе усӑ курса ҫавӑн пекех интернет уҫлӑхӗнчи банк хутламӗсенчи ҫӑмӑллӑхсемпе йӳнӗрех хакпа усӑ курма та май пур. Сберпрайм хутлам хуҫисем ҫак кун тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсене тивӗҫӗҫ. Сберпрайм сервиспа усӑ куратӑп. Иртнинче ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май килмерӗ, кӑҫал вара банк сӗнекен ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса подпискӑна туянма тӑрӑшатӑп. Сбермаркет, Сбермегамаркет, Сберстрахлав, Сберинвестици тата ытти экотытӑмсем Перекет банкӗн клиенчӗсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тата акцисемпе усӑ курма сӗнӗҫ. Ҫӑмӑллатнӑ мелсем укҫа-тенкӗне банкран кивҫен илнӗ май та кредит карттисемпе усӑ курас текенсем валли те пулӗҫ. Ҫавӑн пекех Сбермаркетпа усӑ куракан клиентӑн Сбертав бонус программипе килӗшӳллӗн чӳк уйӑхӗн 11 тата 12-мӗшӗсенче тав балӗсем 20 процент таран кӳчӗҫ. Пухнӑ бонус ҫӑмӑллӑхӗпе асӑннӑ хутлампа усӑ курса туянсан 99 процент таран йӳнӗрех усӑ курма май пулӗ. Палӑртса хӑвармалла, «Симӗс кун» акци чӳк уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗнччен иртет.